di mengerayang musuhin penecikin bangkian. Oh di kafe sedake hati nelian sing inget ceken piana purna nebuen mani tu sing bakal kenahan gaji bulan abadang kelahan tiang punya mulai ngelemahan kurang pusingnya nampakin jelala S2 mare bangun sayang suyung isin dompet isin kantong mekejang puyung di kafe ngurut ke mecikin bangkian yani rumah ngurut entut mecik belengan sambil anak muda yeah.